Унта халиччен ниҫта та асӑнман историлле пулӑмсем ҫинчен ҫырнӑ. Чӑваш халӑхӗ хӑйӗн паттӑр ывӑлне, Совет Союзӗн икӗ хут геройне Андриян Николаев летчик-космонавта мӗн тери хисеплени, юратни ҫинчен те вуласа пӗлме пулать. Кӗнеке авторӗ Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни Валентина Иванова. Автора литература тата искусство енӗпе Чӑваш Республикин патшалӑх премине илме тӑратнӑ. Паллӑ журналист Валентина Иванова Чӑваш Енӗн паллӑ ҫыннисем кӗнеке ярӑмне Андриян Николаев «Орбиты космические и земные» документла повеҫпе пуянлатнӑ. Автор чун ҫимӗҫне вулакан патне ҫитерме тӑватӑ ҫул ӗҫленӗ. Кӗнекене репортаж стилӗпе хайланӑ. Андриян Николаевпа унӑн ӗҫтешӗсен, юлташӗсен, вӑл хывнӑ ҫулпа каярах тӗнче уҫлӑхне хӑпаракансен, тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисен, унпа пӗр хут та пулин тӗл пулса чӗринче упракансен асаилӗвӗсем те вырӑнлӑ та пӗлтерӗшлӗ. 50 ҫул каяллахипе паянхи пурнӑҫ хушшинче кӗпер хывать автор. Тӗрлӗ пулӑма пӗчӗк-и е вӑл пысӑк-и, манӑҫа хӑвармасть, хак пама тата тишкерме тӑрӑшать. Чӑваш кӑйкӑрӗн биографийӗнчи хӑй вӑхӑтӗнче ҫырма пӗлтерме юраман факт та чылай пулнӑ. Вӗсене уҫӑмлатать автор. Кӗнеке виҫӗ пайран тӑрать. Ӑна халиччен ниҫта пичетленмен сӑнӳкерчӗксемпе те илемлетнӗ. Мӗншӗн-ха ҫак кӗнеке халь анчах тухрӗ? Эпир ӑна тахҫанах кӑларасшӑн пулнӑ. Анчах та нумайччен шырарӑмӑр автора. Вара пире Валентина Андреевна Иванова, паллӑ журналистка, ҫак кӗнекене ҫырса пама килӗшрӗ. Вӑл Андриян Николаева питӗ лайӑх пӗлнӗ. Ҫӑлтӑр хулинче те нумай пулнӑ. Валентина Иванова журналист хӑй вӑхӑтӗнче космонавтпа темиҫе хутчен те тӗл пулса калаҫнӑ. Вӑл Чӑваш радиовӗнче ӗҫленӗ чухне Андриян Николаевран вӗҫев хыҫҫӑн чи пӗрремӗш интервью илекенӗ пулнӑ. Вулакан кӑмӑлне тивӗҫтернӗшӗн автор савӑнать. Журналист куҫӗпе пӑхсан мана истори пӗлтерӗшлӗ ҫав кунсенче чӑннипех ӑнса пычӗ. Репортерӑн канӑҫсӑр профессине суйласа илнӗ май виҫҫӗмӗш космонавтпа ҫыхӑннӑ пулӑмсене куртӑм кӑна мар, мана вӗсене ҫутатса пама телей пӳрчӗ, тет кӗнеке ум сӑмахӗнче Валентина Иванова. Автор кӗнеке усӑллӑ пуласса, ҫамрӑк ӑру виҫҫӗмӗш космонавт пурнӑҫӗпе космос историне ҫак кӗнеке тӑрӑх ӑша хывассине шанать.